Kardom, neli Ten Samson Teron, lapen non arni kangsam apor, netum apor keme long pensi, ladak ingdeng 63 talk show on Sixth Schedule aputhak chihu chiput doponji, lasi non netum along do, nangchetongdun studio along, Sir Angtong Ingti Kathar. Kardom. Nangliphan ta chorolo, dak studio along nangchetongdun apot lapen dothulang, Sir Longkumar Bey, nangliphan tame nangchetongdun apot choro parpiklo. Lapen non damthu philonang, kechengsi a-question abang lahenlo, netum kachethan ponji, chimum ponji, lahenlo. Lasi pini nelitum APHLC karlitang Sir Bapuram Singnar ahem lapen haladak cemetery along an kahumri dam. Lasi haladak kahumri dam pen kopi akemang pensi itum hadak kahumri damlo. Kisang laso aputhak si kachethan kangtung. Lasi. To. Jasemet pet abang ke aphrangsi neli J I Kathar sir aphan choro ingtung, kachoro kangtung ma lapu henlo. Ilitum angbong non la kachesong along ilitum chethek longlo pulo tangte ove kimi saisi. Ta la ove kimi angbong pen alangli kedokok ajoine pen ilitum aphan kedamtang aningkan, di, kedamtang aningkan ahut komat masi ilitum aphan labangso kachesong along nangkejapon ma. Halatum aphan puthot ilitum chihumri damthu longloklo. Kalang. Ilitum amahang ke thekdun longledetlo. Seta ilitum alanglitum atipit along dam pen pini arni ilitum aman kachipi dam long ke ilitum kopai kemelo. Isi pen pudamlote itum kachimatha dam. Kalang. Alanglitum kachipiduk ajoine si. Kalang. Di? Kalang. Alanglitum le ave asonte laso phurkimo itum chinine detji apotlo. Kalang. Lapen ahokpet ke ilitum Karbi Anglong lapen Karbi atum, Karbi hamphang angbong ke akesung nai ke lahenlo mati ilitum kachesong asong japo lapen kethe kere atum aphan aman kachipi thekthe, lapen kangthurdun thekthe hai. Kalang. Laso ni do. Chethan damlo pulo tangte Semson Sing Ingti aphan ke pini ilitum kadokave Karbi Anglong atok anno kadokave ta chinilo, osomar anta chinilo. Alangliphan chikimolo. Kalang. Ta pini arni si ilitum chikimo chot ke. Halaso alangli amahang dobom ahut ke bang jok ta aman pidun thek bang ave. Kalang. Alangli kachesong along ardi kipidun thekthe ajok si alangli election ta remhoklo. Lapen te kachesong ta ansusi nangkejapon thek nangji adim abang ke nangjapon thekthedetlo. Lapen ison alam he, nangli autonomous state na 1969 aningkan autonomous state long-etlo pu nangli ningkan pho aphrang ba ningkan kep aphrang chini ma laso aputhak? Chinine. Ahokpet ke neli chinine. Neli ta chininelo lasi laso ko lapen penang an atum mathadam dei. La Article 244A ke koson pensi dak Indian Constitution along arlo nangkejokdun chot ma. Ba koson pensi ke-add dun ma la Constitution along. Laso aputhak vaidak pen mate klardak pen neli tame chichinine. Dei, penang an atum kemathadam ke hala 1951 aningkan pen, 1950 along pensi nangjokdun chok ma pusi penang an atum kachini. Kalang, neli ta asonsi matha. British kedo ahut. Oh, lapu British ahut si pu penang an arong pini la leader song japo si kolom ta asonsi pudam. Kalang. Lasi laso aputhak chethan nangli komat pensi kachinilo ba neli sitame laso aputhak kachinidun. Komat pensi nangli laso aputhak birta. Ongdung atum kematha tahai he. APHLC alongsi klemdunbom lapu lake J I Kathar aphan ke lake latum ke ro varetpo pu ta matha tahai he. Lason ta, lason ta matha hai. Kalang. Neli kipudam kangtung abang ke lapuson ho. Ahok alam ke ningje nangkokji lapen komatsi nangkethan ma aphan abang ke. Kalang. Alang alongsi charlidun longlo. Mate hula alongsi charlidun longlo pu alam ke itum ningje nangkokji mate. Lasi binong abang ke India a-constitution ke ilitum kadokave ta chinilo, lake flexible ta flexible thip kali, rigid ta rigid do thip kali. Partly. Achitim tim, de partly flexible and partly flexible pu alam lo mate. Lasi 244A ke halaso ahut pensi nangdodunkoklo pu apot kali mate. Kali, kali, kali. India constitution chetokdet pen, kachetok ahutsi dodunkoklo lapu kali mate. 1969 aningkan halaso ahutsi la kejokdun chok, lapen kopi apotsi kejokdun chok ma pu alam chethan dam nangkok punon abang ke. Athe ongdung atum chinine dalang mate labangso alam. Lasi laso along neli pacharap pon atum abang ke ongdung atum non ajahak atum kamatha abang lapulo. APHLC lake nonsi Karbi Anglong along ke amahang mathekphlot chot. Lake hau Meghalaya apotsi dak vandet chot pusi pu mati. Seta abinong ke la kali. APHLC atum hill state kehang ahut ke hadak Meghalaya, Garo, Khasi atum det le kedo lapu kali mati. Karbi atum angbong ta do. Dimasa. Lasi pini ilitum hadak kachikimo dam athe ke lalo mati. Kalang. Halaso APHLC kachesong along alanglitum ta Hill State kehangdun atum lo. Kalang. Lalo mati. Lasi akimi kali. Halaso lapen de ladak Karbi Anglong along amahang apathek ta athe do. Thangbak bele amahang apathek lapu kali mati. Athema ilitum methang a-Karbi atum ta haladak kachesong along dodunvek. Kalang, kalang. Lasi laso a-party amahang apathek ke haladak pen pu thang kacherap, ilitum kacherap avepin kali. Laso alam abang rat atum chinivek nangji. Lapen ithe alam. Neli Facebook along ta comment long. APHLC atum le a-leader ningke ave, inut pini a-member ningke ave le kosonlo. Lasi pini abangke hala pu nangkokpo, phur nangkokpo athe akehai Karlitang Bapuram Singnar. Lake second batch lo tho APHLC along kejoin dun abangphu. Lasi lake kepachobai pu alam kalidet. Di? Nangli ta theklonglo ba, kaprek kaprek kamat neli ta mek pen theklonglo. Lasi do binonglo lake. Halatum. Lasi alangli sopo aphan ta halabangso ahut la election alanglitum abang election chedandunlo. Remdet amatsi aning ke-oi. Hala kehai atum abangke hem dengdundedet pu mati. Hemprek. Halaso ahut. Kalang. Ke democracy aron ateng pulote komatsi election kehai atum amatsi power kedo choji. Kalang. Hala union government punot, la state punot, hadak central government punot, hadak amatsi alam si arjuji. Kalite non ta itum alam si arjure nangpo hente. Kalang. People arjure. Ti. Lasi halaso ahut aning ke-oi amatsi alangli sopo akleng aphan ke Hilson pusi irkok alam abangke. Pini alangli ta ame na dolo. Pachinilo amethang pensi, amethang pensi, angho pensi alangli ningjelo. Ningjelo. Lasi ning arongpiklo. Lapen ladak ilitum mutang halaso 244A alam abang itum papupon mati di. Kalang. Laso alam abang pen laso angdeng abang pijut nang hati. So angdeng abang. 244A kethap chok athe abang lapulo. Halaso ahut APHLC along Captain William Sangma atum pen kadokave chingrumsi, Inglongso aphan pangrumsi. Kalang. Karbi, Dimasa, Garo, Khasi kadokave chingrumsi Hill State hanglo. Karbi atum ta daksi dolo. Hill State Dimasa hanglo. Atum ta dolang. Do, oh, Dimasa atum ta Dimasa. Dolang. Oh. Hill State hanglo. Halaso, laso Hill State kehang aphurkimo ongdung atum chechini he. Kachechini la-an vet ho. Hemprek ke nangpilo, amat ili chodengdundedet pu la-an ke chini. Oh, la-an vet de, oh, hala la-an vet. Arlo alam abang ke chini de. Than tame de la. Koloso a-party pensi laso Hemprek kehang ma laso alam abang, oh, paklar chini, ahe. Chini damde lang. Chini damde. Lasi halaso ahut komatsi kehanglo pulo tangte nangtum kadokave ta chini non APHLC pensi kehanglo. Lapente lasonsi Meghalaya ta mahang nangtheklo, lapen Karbi atum abang halaso ahut abangke dak Meghalaya along ke dodunde, Assam alongsi dodunji pu amatsi lake an ke nangtum ta chinilo, amatsi ilitum abangke Assam alongsi dokok hangjanglo. Dokok hangjanglo, dokoklo pulo tangte nelitum ke Hemprek ke nangnelo, nangnelang. Nelitum ke daksi Assam alongsi dolang pulo mati. Binong et ke lalo he, hala itum asong japu atum aphan kebailo government atum, Assam government atum he. Kalang. Dun nangnelo pulo. Athe kachekak lote longle amatsi kedun, kedunjuipo mati lake. Kalang, di. Kalang, kalang. Lalo, ning oi meme alam abangke hala Hemprek nangne. Chetherak oh, meme nangne alam pu atum aphansi halaso ta kacheto ke-ong. Halaso ahut ta. Lapen hala Hemprek nangji pu la inut banghini a-Karbi asong japu atum kachesong along ke rat atum chetodunde. Lasi halaso ahut kechokche ke la Hemprek nangne pu kaningjedun asong japu atum le kechokche chot kali. Ilitum rat atum ta rat atum lo. Kechokche do. Ilitum konatsi chetodun nangji ma, komat aphansi kroi nangji ma, la kaita ilitum chepangthek thekthe. Kalang. Laso alam abang ilitum ning chibi nangji. Lapen isi abangke ako nangli pu ta lalo, setame neli chinidam ateng te cherap lingso mu. Athe rat aphan ta itum awareness pidamde te halatum chinine de ahok alam. Kalang. Halaso awareness kave pusi ta pholadun tele lo mati halaso ta. Kalang. Alam abangke. Hala chobai chokai pu halatum alam si arjudamle pu. Kalang. Son alam abangke. Lasi hala Hemprek nangne pu ilitum a-Karbi asong japu election kehai atum. Nangne pu pudun thiplo, amatsi Assam along dokoklo. Lasi halaso ahutsi Indira Gandhi Prime Minister chobom ahutsi kopai kemelo alangli arnam si pamathalo bon. Lahai a-Inglong aso atum mo arnisi ke Hemprek hangvek lang pu abang chinidetlo bon. Lasi 244A laso provision ke dak atovar abang bipi koklo, bipi tekang koklo. Ne mo non pita latum chohang mesenji aphan. Kalang. Kopai kemelo. Lapen laso provision ke lake adet kaprek aphan kalidet ke. Kali. Lake Assam alongri along la hini a-district aphan. Aphansi panong lor ahormu lake. North Cachar Hills pen la Karbi Anglong chini nangji, labangso alam la. Kalang. Lapen ilitum non hera chethanlo, Hemprek ke ar-i pikpik, ilitum asong jadi, Hemprek nangji puke chethankong. Sitame Hemprek nangji puke chethanbom. Sita hala kecho-an nong kangtung te dene pine. Hala le ke ledunpo, hala lerok aphi abang ke thangta klemdun thekthedet ti laso ahormu abang. Lasi kopilo nangli laso aputhak pu. Hadak ledun thekthedet titi abang ke jasemet pet abang ke ilitum theklonglo mati. Theklong abang ke phurkimo pen chelangdamlo pulo tangte, ilitum kaike ta mo pen pulo ke, ilitum komat asongja aphansi chongvai nangji ma la ingvai thekthe. Lasi hala Hemprek nangvekji, ne mut chedong prat pen tame ne klemji pu amonit aphan ke ilitum pini arni anta ingvai thekthelang. Laso ajoine si Parliament along bang ko-an ma keledun anta labangso alam ke kaike ta benglong benglong saiselo. Lapen non kedobom, non kedobom aphan ta ilitum ningje nangkok ko. Non kevangji election along ta akehai Horen Sing Bey pen ningjelo, Article 244A lapen MoS jasemet pet la hini. Kaprek kaprek dolo, jasemet pet la hini kapachunji aphansi alangli hadak bor-idunpo pusi kaningje. Kalang. Seta nelitum karju kangtung ma lapu lo ho. 244A mate Hemprek la thu ke ilitum Union Government along ke ilitum pakroidam thek nangji, lapen kehang ke arpong donglok hang thek nangji. La-ansi 244A longji longle alam ke ledamji. Sitame non kopilo ma 24 plus atum chesonglo lapen APHLC atum ta kemanglo, Karbi Anglong along ke voter list akaprek do nangji, Autonomous Council aphan. Lapente labangso kaselamji aphan abang ke ilitum kadokave Karbi arat atum chitu hurhur pen, Inglong aso arat chitu hurhur pen, Guwahati High Court pen order papilo. Labang ke chiklo jon throk angbong abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen hala Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen abang ke council amethang aron cheselam nangpo pulo. Council amethang aron cheselam nangpo pulo tangte council alongsi ajakong dolo. Kalang lo. Ho. Labangso aphuthak. Bang, akaprek kalilo. Jok ta hit hut ta pudun abang avelo. Kalang. Non langdam ete BJP ke ladak ke absolute majority. Kalang lo. Aki-ik akelok avepinlo, la BJP det sedang ingthiplo. Alanglitum aning hang pulo tangte labangso aron ke selamdet ta unlo. Ke phere nangji alam asi avelo. Aphi alam asi avelo. Sitame amethang along ajakong kedo ahormu cheselam un-e pulo tangte hala along kaprek kehangdam nangji pu abang unji ma un-e ma abang ke neli arju nangkok laso alam abang. Ako neli chini nang mateng te papahang lot nangpo ningkan, pho tame ningkan kep tame laso Article 244A abang eh. Papahang lot nang kipi ke kali pu ya ibon atum aphan. Pachesong varet nang. Pachesong varet nang amat la-ansi Karbi atum ke acham damdunbinpo yo. Damdunbinpo. Influx hala angtan pen lapu ke non la MoS along ke mo pen nangli pulo. Hala paragraph 2 sub para 7 kaselamji ajakong ke bang hala State Election Commission aphansi pi-etlo. Pithudetlo. Chipidetlo. MoS anke along lake MoS le kechunlo pute konatsi anke dak ke council along ke kaselam ajakong. Kalang, chetontedetlo. Chetontedetlo. Ahormu abang. Lapen isi state along ke lo ke hini kedun-edetji. Conflict dokokpo. Di, chetong ruru detpo. Lake kopusi dopo. Laso alam abang kalang ahok alam nangli, laso alam phurlo mesenlo. Karbi arat atum chini nangji, ilitum kangnek choi tangho, mane aphan kapinrem tangho lapu alam kali. Kali. Nanglitum ta mek hini pen langtung pulo tangte nelitum aphan nanghumri ta chok. MoS along ahoklo de, ladak itum Karbi aphan isi akemelo, na vanlo chetoklo Karbi aphan mansi klemlo. Sita ilitum kachini nangji abang ke aphongtin agreement along ta ilitum aphan thedung thedung lapuson akan ahok dokok titi. Kalang. Lasi laso alam abang ke non kedamtang atum aphan kapinrem pu alam kali. Sitame laso alam kachethan nangkok abang ke non ephrang ta lapuson agreement dokok tahai. Lasi halatum chiri nangji pu alam abangsi nelitum kaningje. Kalang. Lapen jasemet ke alanglitum tame la UPDS asongja pu akehai atum aphanta abidong ke sorsa ra dingtung te. Athe latum along ta komane keche atumsi ludun chok-i mati hala. Intelligence agent. La agent lahai kachingvai along ke. Kalang. Amatsi la alanglitum tame la aron atang na abang ke la-an thek-o-edet tahai pu mene. Amatsi halatumsi akeheno alo abang ke jokdun chok lapulo neli chini dam ateng ke. Kalang. Lasi thihek pen lo, thihek pen non ilitum BJP pen kachetoidun a-candidate aphan, lapente BJP a-party aphansi nelitum arjupo. Arju tung lapente nelitum dele karju nangji kali. Rat atum. Rat atum si arju nangji. Atum vote kejok atum ke nangtum karju nangji aron do, a-right do. A-right do lake. Lasi arjudun non. Constitution lo lake. 244A ke adon kaprek komatne along chohang dam nanglang. Lapen hala voter list kaselam ke amethang atum alongsi ajakong dolo. Amethang ahem lo lake. Ta council ke. Amethang ajakong kedo ahormu cheselam thekthe pulo tangte bang along kachohang dam pen longji ma longle ma. Laso alam bang ilitum arju nangji. Lalo. Lapen lasi ison alam le ta ining tu laso Autonomous State 244A alam aputhak bang. Penang an rat chari ason ta ningelo la tum Autonomous State nai nai pu. Sitame hala kachelangdun abang ke pudam lo te Autonomous State lapen Hemprek pulote Assam men chekak nai pu aphan lo mati. Kalang. Lasi pudam lo pulote halatum ta kechi aso pen ke asap o kachingrai do nangpo. Kalang, kalang. Non bang ke state ke nai pubom tame la kepajirpo dun ke la kechi aso atum aphan. Anke state le vanthu telo pusitame la Sixth Schedule le telo pulote. La le telo pulo ke. La bang ke ali ve thudeji. Athema hala itum Autonomous State 244A along bang ke hadak ke Hill Tribe atum alang an a percent an reserve dopo ke ladak ke tokden mati. Lasi la itum hini ta nangpo alam ke. Sixth Schedule lapen Autonomous State bang along nangpo. Lasi dam chom ne. Kalang lo. Hini ke. Dam chom lasi neli pulo ke. Indian Constitution ke apulo, Sixth Schedule ke asopulo. Athe hala ke as a whole of India aphansi kelang chari aron lo mati di. Sixth Schedule bang ke itum inglong aso aphansi jasemet nangkepanong pilo. Lasi latum ke apo aso kedam chomche pulote lake inut ma inut le lapu pulote lake isi adet ke chari chalon un-edet. Un-edet to. Katora dokok. Kalang. Lalo. Lapen neli ahin pen isi karju kangtung bang ke lahenlo. Non nangli laso MoS apot pulo di. Chethanlo itum. Lasi mo pen pulo, MoS ke pachunpo pulo he. Alangli bor-ipo pulo. Pachunji aphan bor-idunpo pusi alangli chipulo. Lasi hala kabor-idun along pen ilitum aphan penang an kanohok dokokji. Lasi nelitum karju kangtung bang ke hala kechokcheji tu la apoint amokha bang. La jasemet UPDS asong japo atum bang che-withdraw haiji ma he ma lahenlo alam bang ke. Jongsi haihe pulote hala non son paragraph 2 sub para 7 di, Sixth Schedule ateng pen halaso electoral roll kaselam ajakong bang ke lake state government aphan chipidetpo. Election Commission aphan. Anke chipidetlo pulote hala preparation of electoral roll pulote, including voter list lo hala trading license kaselam un ajakong an do-etpo mati. Including village council ta lo. Chipidetlo pulo tangte anke itum kopisi dolang anke dak ke. Ale dalo. Pudam melo pulo tangte hala alangtum hile ke-ot la ningkan phli pho alangtum habit kedo pen hala bangso bang ke bang aso aphansi ali duthurong ason mandetlo. Kalang, ini lapu langdam pruilo pulote hedi, bangso aphan chesong pidet nang, chesong pichot nang nang lo. Bang atum nangtodun lun musi anke General Village Council longlokpo. Kalang. Anke General Village Council longlo pulote lake itum servan kep ke, servan kep si bichot nai puke un-edetpo. Hala itum chethanver tilo komane adum ta ho. Di? Halatum ke kopulo inglong aso kalidet. Lasi halatum anta ale ke nanglongdun lapo mati. Lasi arlo langdam pamilote lake bang aphansi chesong pichot nang nanglo. Alam bang ke. Keche aso aphansi ale dun monaklo. Kalang. Athema population ta lang, non bang itum Karbi Anglong methang ne masi minority ason lo mati ya. Lapen 46% lo mati di. Ilitum la paragraph 2 sub para 7 itum achivet pu nang na. Setame neli ke thekdamlong ateng ke lahenlo itum achethebom. Athe paragraph 2 sub para 7 kaselamji a provision abang ke hala paragraph 2 sub para 6 along di. Hala dak a point ko-ansi jakong kipima, halaso ateng pensi la 7 along keselampo. Hala dak ke itum ajakong do-etlo. Voter list kaselam, komat atumsi thurlong ma thurlongle ma, qualification of, kopilo ma, voting di. Hala anta toklaplo trading license, lapen rong asar atum aphan ajakong, longle phelang kaselam, kadokave ta, hala angdengpi hini, angdengso throk pensi, ensi, la angdengpi hini, angdengso throksi along jokponji mati. Anke lale achethe abongle rot petlo te ilitum Karbi mati inglong aso ke konatsi damnang ke. Kalang. Lahenlo alam abang ke. Ladak neli non ethe jokdun ingtung he. Non election apor nangleroklo mati ja. Election apor nangleroklo, ilitum rat atum Karbi rat atum ongdung apor neli theklong ma lapuson helo ho. Election lele aphrang ke, nanglele aphrang ke, kadokave ta keme keheno, kecho kechokche la lang thekpik, pangching thekpik. Kalang. Seta election apor lote manghu mangra po amek komat si keme keheno lahai theklongle titi. Lasi non nanglitum neli karju kangtung ma la langding non ilitum non apor komat a political party si arong arong dam pen, lo chepon pen, lahai constitution alo, pini kaprek kaprek arlo aron arlo pon pen ilitum lapuson ajakong do, lapu klemte pusi meji, lapu ladak lasonsi ketok pu komatsi kethan abang do. Ha, komantu ne ningkan 1951 aningkan pen pining non la ningkan 2019 arni anta lapuson lo pon pen ilitum lapuson ajakong do pu ke kethan abang avelang bon. Majok ta ave, ili ta theklong la dampo, la asi kethe pen la than roi roi po, hemprek nangvanpipo, pini, haida ta development nangpipo. La tovar me nangpipo, la veji. Sitame non nelitum ke election ka campaign pu ta kali. Nelitum ke arong arong dam pen, atong no dam pen, ilitum lapuson ajakong do puloksi ha kachesong kecheng pen pini arni anta lapusi dambomlang. Ahok lo nelitum political party alongsi dolo sitame nelitum akemang ta chelarle. Lama si dothip lapente kethan kimum halaso ta la aron ta lapusi dambomlang. Athe kopi pulo itum than nangkok. Athe ilitum chethan velo kaita isi adet along ke inutvet tot bor pulote lake isi adet pu ke kali dei. Kalang. Karbi Anglong thepiklo ma sarbura inutvet tot chim pulote lake kopulo. Karbi Anglong det keman bodi. Kalang. Lasi ilitum kethan along, ilitum thek-o pule kachipinda kali he. Nelitum dak thek-o ke kali. Vo phisa tame democratic binang mati di, democracy binang. Itum adet ke democratic adet binang. Lasi chethan chimum pensi halatum ta nangthekdun pensi halatum ta kaprek aphan than nang bang pu. Ecosystem pu ya the ingti sang ho. Kalang. Di, isi vo mule hala, mane phurui aphan chopo lason hedi. Balance do nangpo. Itum along balance avelo pote isi bak le kimis lote lahenlo nang sungkrung ke ilitum. Balance do nangji ladak. Balance ave pulo tangte di katura dokokpo. Conflict do pulo dak. Non ta lang-oi. Ko-an aningkan pen itum keduk a percentage loksi nangkebatlo. Monit kithi percentage loksi kedang, nangkebatlo. Pani si het hala Hyderabad jo. Karbi bimar atum chinso meme ma ingjir atum. Di, nurse akam pu haladak voreng do pulo. Amat hadak kepaklem ke kopilo ne akam pu nangte. Housekeeping pu pu hela hem, hem pini karpo, karphek. Karphek ke lahai, kecham kangthie. Bang paklem rong lo. Graduate atum lata. Graduate atum lata. Jo, lapuson lo. Lasi neli kethekdam long ateng te, non kethekdam long ke hedi. Ilitum kachingthurdun ni kali. Non ke penap penap dik ke neli ta ban ta kedodun nangpo ne pini pu anlo jo bang hem ta. Lasonsi vangjuji. Kalang. Non itum chere pame miti. Lapen non ilitum lapu dampri dampro, jirpo jirpi kadokave itum chetongtong mo hedi. Neli ketheklong ma lapuson lo. Nelitum ta nangtum akachesong along ke ning nangdokdunlo, lapen nangchetudunpo, arlo pen ke. Sita athak ke vangno daklo ti. Athema nelitum ta rengdun nangkok apot, halapu dunde de nelitum ta lapen si kerengpo, pu labangso alam vangver titi he. Sita lapu lok ke ilitum ko-an arni lo chechak det lang ke. Anta lason ni hedi, lapu lok ke kidun si kevir ilon ta. Athe hala akeme akam keklem atum along si pabon thek thek lo ke. Kalang. Lasi neli kipu dai meng lapu ho. Non neli hala koloso ruling party along dun pen neli chepaplangdun vurvur detji pu pen neli dun pen methang chepaplangdet kethekdetji. Ta neli methang akai kedamji pu. Kalang. Ta neli somar labangso akai ta itum chematha nangji. Chematha nangji, komatlo protection nangpidunpo. Athe aron le itum che-ot thip thekthip pulo tangte. Kalang. Di. Lapen te ilitum keduk-i varet ta lalo mati. Ilitum emethang aphan chematha lokpo, selfish lo. Emethang, ning ke emethang aphan chematha lok pen dunpo. Dunpo anke dak chodun longbompo he. Sitame ilitum lapuson si klem nangji mati ho. Isi a government pulo tangte monit atum aphan hala kopuson si latum bang along kapachorek jokthotji ma. Kosonsi amethang pacharchap thip thek pen, amethang hala self dependent pulo do mati. Self dependent. Neli methang charchap theklo, neli methang rengpo pu. Halaso ajakong kipi helo government atum ahokpet keklem nangji ke. Kalang. Seta lapu kali. Non ilitum theklonglo kali, CEM ahem punon, EM ahem punon adap lote monit tangka kehang tong phrong. Hadak komatne EM ahem ta adap phrang te monit atum dampo tangka kehang dam phrong. Lake kopilo. Monit atum aphan kosonsi amethang self dependent mate amethang charchap thip thekji ma, laso ajakong itum kapaklang thekthe apotlo. Ha 1951 pen ta lapu longlo mati itum. Lapen lake di isi matha dam-et pote government atum si keklem la. Chenam nam he. Athe lang ilitum Karbi Anglong 1951 pen amatsi theklong dak lape. Kethek atum aphan chance pipe. Semson Sing Ingti aphan na, Ojon Pimat pithilo. Lasonlo. Lasi kethek atum aphan le pilote amethang akhei atum aphan chelang thekserpo mati. Kalang. Ason ason. Aron atang pen ilitum chehang bompo, chingthurdun bompo ilitum ta. Di, kalang. Lason lo. Lasi government atum si neli kachini ateng te hadak pensi state atum si tangka tilup dak nangthok-i. Kalang. Hala kilu candidate he. Ilitum a-leader angbong, kethekthe angbong si, halatum aphan si arlo arlo ke atilup nangpaklopo, halatum aphan si campaign pipo, rat atum aphan hala tangka pen jo. Kalang. Abidi ke lalo ho. Abidi ke lalo. Neli along ta komatne rat atum nangchohang jok phlot lo pulo tangte neliphan nangphere dorde lo mati. Nangphere dorde lo. Nangphere dorde lo, anke halatum ta komat aphan si jokji ma jokje ma abangke aning alam abangke charju thekdet. Charju thekdet po. Setame jongsi neli along nangchohang nangbom lang pulo tangte halatum aning alam charju thekthe lo. Lasi neli kamatha do. Kereng atovar si cholang rong po mati. Lasi la Karbi Anglong a political leader atum he songja pu atum ke duk thutha pu asi matha thurong bom Karbi akhei atum aphan he. Athe dukpik lote amethang ta kam klem thekthedei ke. Anke hala aphan si, hala along si chiki dampo, poisa tame chohang dam, nangpachohang ver nangpo abidi si di, kalang, lason si selam thurong ma pusi neli matha dam. Kalang. Lake arlo arlo lo he. Arlo abang lo lake. Lahai hui alam ke ili matha parsikpik pe te chinine mati. Chinine, kalang. Athak ke klangkle. Klangkle. Lasi non lahai le chethan ta ajak atum abang ke, aning lake, nang-oi nangji putot pusi itum alam aphan si matha, chematha arlo arlo ke lapusi cheman bom lo. Kalang, kalang. Athe songja pulote ahokpet ke arat aphan di. Di recho ta hala, arat hala kopilo ma pu ho. Ron kachedan damnon aja non tame hala policy making ke recho si thanji mati. Kalang. Arat aphan chelangle ke recho si responsibility. Kalang. Di, itum asongja pu atum si itum aphan aning nangpathe thekthe, ahok atovar nangjapon thekthe pulote kopulo. Lalo. Kalang. Lasi election ahut ke neli kipu kangtung kaningje kangtung abang ke lahenlo. Tangka kachohang dam nangji kali. Election arui abang ke ilitum kamatha si keparsik nangji apor ahut. Athe la election arui henlo ilitum ining arlo, English pen pilo conscience di. Ining pen kepalamso alam. Ilitum kecharju ahokpet kecharju nangji apor lo lake. Kecharju nangji apor lo. Pusi neli kematha dam nangli pidang pu ine so putha. Ahokpet alam lo athema, ongdung atum kamatha hedi. Election apor le. A party ta lang ne, candidate ta lang ne, ko konat mane na thok chom lote, avarsai long konat te na avarsai long lote pu alam mati di. Seta abinong ke election ahut ke lalo mati ho. Election ephong kejok tanglo pulo tangte ningkan pho, ningkan pho ke avelo. Kalang. Ningkan pho masi chari ma lasi kangvai. Kalang, mati. Ningkan pho. Lasi nangli jok penglo pulo tangte ningkan pho ke nangli methang si kachepisunglo. Nangli jok pemelo pulo tangte ningkan pho abang ke nangli methang kachepajoi ke aphan si nangli chongvailo. Kalang. Laso alam abang lasi la vote kejok lok la iri munjong ajakong ke lake lamso alam kali. Epen isi ahormu nangliphan ma ilitum kachethang kangtung laso aphuthak. Non nangli kaningje a point along neli nang piludun kangtung, nangpidun kangtung ke lahenlo. Ilitum di ningkan pho aphan pu le nangli kipu. Seta ningkan pho angbong pen ilitum adet virdet athek laso aphuthak nangli mathadam ma pini? Mathadam. Ningkan pho vet di, non ningkan pho vetji. Non lahai atum MP tame ningkan pho vetji. Seta mesen a-MP pulote itum ningkan pho pen ta pini jok van van thekji. Kalang. Pini atovar nangsai pi plot athek. Di, seta ningkan pho angbong pen kethek thek amonit atum aphan itum chotoidunlo pote. Kevir anatthu si nangjapon rot athek. Di, laso aphuthak nangli pilo kamatha? Neli kaningje ingtung onglo lasi, angbong si nangchejok thot nanglo jo. Labangso aphuthak neli kaningje ingtung ma lapuson ho. Phurkimo chelangdam lonang, mohet pulo ke di. Lake ilitum dele kachini kalilo, ongdung lo charli riso ejang atum an ke chini thailo. Hemprek ihut si ilitum longlo amat dengdedet pu alam. Halaso ke dengde ko lo dengde ke. Ilitum chongvai peng. Lalo. Chongvai peng a-leaders atum lo bo. Election kehai atum, council kachari atum. Amen ilitum sungdamde lonang. Kadokave ta chinilo, CS Teron. CS Teron atum kachari a-council atum si resolution kedeng. Athe Sixth Schedule along do ke hala. Kalang. With effect from pu hedi, kalang, kalang. 1969-71 pu hala, kalang, dak do-et. Hemprek nangne pu ke alanglitum si kekroidun nangne, nangnelo pu atum lo mati. Lasi haladak ke ilitum ta arpu do. Ilitum chongvai peng, ilitum jok peng amonit atum si hadak hemprek kedengdunde. Lasi halaso aningkan pho angbong ke halatum ajoine, aningkan pho hala ke jok peng, ilitum ke jok peng ajoine lo ke na. Kalang. Lasi non ephong ta ilitum lapuson pho phrat tahai. Phurkimo alam chelangdam pen ilitum chepekeng thekji ma thekthe ma non apor lo. Kalang. Lasi ilitum athe 1951 pen penang an 2019 di. Halabangso le itum Sixth Schedule tame akehai Semson Sing Ingti le election thurdun pen haidet puson de hedi. Alangli si klem lapji pulo neli matha tengte. Kalang. Athe state si Longthu-et pu mene. Athe alang ke Karbi jot kali. North East pen ta alangli chethang plong leader lo halaso ahut neli chini ateng pute. Athe alangli ke school inspector ke halaso pen ta. Kalang. Ke Karbi angbong ke second person lo lake. Kalang. Graduate ke-un abang. Kalang. Areng kelok pen alangli ke chingki ave. Kalang. Lasi penang an abang ke alangli ke thek. Lasi halaso ahut ta bidi kanglim dokok. Mo pen pudamlote chethan nangkokpo. Kani amohol si kakhuli pu hala akangpu. Halaso ahut. Di. Anke rat aphan si jo avi chongsi pen lok si amethang recho kachiplang pu mati. Kalang. Lasi ko putong aning ta kangsam ni lason lang ke. Kalang. Lasi non rat atum ta non ning koi avelo, labangso ning koi abang matha pamesi ilitum votes tame pinangpo. Lapen amatsi ahokpet ma, la Hemprek kehang pusitame non ruling party, National Party atum, ke non abang ke ningje ke ningjelo seta latum abang ke ruling party ta BJP atum kedamtang MLA election sitame, MP election sitame, Hemprek aputhak Rajnath Singh sitame ningje pamelo, Dokmoka pine pathu klam along sitame latum kepachun aphan ke pini arni sitame lamthe sita ningje ponpe la, lam abang ke. Lalo lasi lake itum pudam me di, non pejut ponpe aphrang itum thihek pen de. Oi. Thihek pen brief pensi itum than ponpo. BJP akhai Rajnath Singh ta seme tang, seme tang tekang selo thu lamchak si pilo. Seta pini arni ke seme lang dang song si mandetlo. Lasi non ap iphong ludun lang ma itum Karbi arat atum. Di. Lasi charju nangkok poli itum ke. Halaso chiklo nangthom pumyam kan pumyam mesi nangpite ipudi di. Kalang, kalang. Di. Kolo ante non ke chiklo nangthom kali yo, ko-an le alon non ke. Kalang. Lasi ilitum abang ke hanso son dit akreng ni munang nelo non ke. Epen jasemet abang ke lahenlo itum ke phere meme ke Citizenship Amendment Bill. Alanglitum ke paper already chipi-etlo atum ke. Amit Shah si ningje. Amit Shah si ningjelo. We will introduce citizenship amendment, we will reintroduce Citizenship Amendment Bill, sudah to. If voted to BJP and if they come into power, sudah to. Lasi la kevang loklo te alanglitum ke ot phit po. Lasi lu lang ma lu le ma Karbi arat atum abang labang si chini nai. Sar lamthe kipu do he. Tharve kethor ke batai hini jor un-e pu he. Seta itum Karbi atum ke batai hini kali, batai kep ta jo, jo, jo nam unare tahai le. Nam unare tahai la. So lam si lahenlo itum ka phere ni ke. Ma si bibe ma. Lapen isi non abang ke ilitum, ili pen kejong pon kangtung lahenlo. Ilitum kevangjilang akai aphan itum matha pon nangkok Karbi arat. Di sungphok piklo itum. Lasi koson pensi itum kacherai kompo. Laso aputhak. Itum chingvai pon det nang laso alam nang. Kalang. Te thihek pen di, thihek pen itum. Youth atum aphan jasemet lapen itum non kevangjilang adopik lang, kevangve atum ta dolang. Kevangve pulote non kevangjilang hala abang ke dolo he. Kalang. Hala abang itum akai aphan itum matha pon nangkok. Kalang. Lasi koson pensi itum cheprotect un pu ma, chobai chokai lok pensi itum rat aphan than pu ma, mate ahok alam than pensi ilitum akeme akam klem pensi ilitum det longri itum cherai kompo. Laso aputhak. Pina an atum kipu ke lapu henlo, arlo arlo pensi klem nai. Election ahut ke ahok alam ningje nangji pusi pina an asong ya pu demi pu. Chobai pon nai pu lahai si keningje pon. Lasi laso aputhak pilo comment pi kangtung nang. Chobai lok pen itum chok pu ma. Kalang. Kachobai pu alam ason lapuson le ho. Sar palamthe do do mati. Kachobai alam nang anu kaprek aphan ke than thekdetji, chobai det thekji, ta nangli methang aphan chobai ne dei ke. Kalang, phukloi le la, oh, methang. Kalang isi alam lo, neli inut duk der amonit lo. Anu kaprek aphan ke neli hem plangpik, neli hem gari motor, hum pho bak do puta neli than det thek. Ta lapu ke neli ke ahok pen alam ke neli methang aphan kachobai ne dei. Neli hem ke ave pulo tangte. Kalang, kalang. Lasi abinong ke non ta lapulo. Non la election apor pusitame ilitum rat aphan lam chobai than pen ilitum damlo pulo tangte, imethang aphan ta ilitum ke kachechobailo mati. Kalang lo. Imethang aphan kachechobai pulo tangte, nisomar ta jasi phobatpo. To laso alam lo he. Lasi imethang aphan, imethang akhei aphan cheraikom pulo tangte lake ahokpet alam kethan ke lake la election along det kalilo, ahokpet alam kethan ke nahok ta itum kenangsot lo lake. Kenangsot lo. Chinilo alam lo. Lasi non ilitum Karbi akhei aphan kosonsi cheraikomji ma pulo tangte ilitum ke laso akachesong kecheng pen pini arni an ta lason asai lok si klemlo ke. Kalang, kalang. Pini arni an ke rat atum ta aning nangchethedun melo ma pu abang si neli ke. Kalang lo. Ningje ingtunglo he. Athe itum proof ta do-etlo, evidence ta do-etlo, itum kosonsi Karbi Anglong acheplang ma la ta itum imek pen theklong. Kalang. Lapen pini kapinchat, kamathatap pu he, la andas pu pule bang pu he. Kamathatap pen kaningje kali ilitum ke. Kalang. The hala toklor, theklor, lapen arjulonglor pu ahormu si ilitum ke kapaklang. Jo laso alam abang rat atum nangchinidun nangji. Ilitum thangbe kamathatap pen ningjeje. Kalang. Non lasi question kethom dolang, isi abang ke lahenlo. Ilitum aphan Kejutsi lo, ilitum aphan, itum aphan penang atum ke phereduk di, itum non Sixth Schedule punon kadokave punon tame lahai keklem kedam nai. Kosonsi klempo ma, kosonsi bang pen chithur hamji pu lahai do ani ke di. Tangte itum constitution si itum aphan order nangpi-etlo kente. Lason klem oi pu. Di, ante itum people lo chi-ot hai de. Lasi non kachini kangtung abang ke Karbi asongjapo atum, asongjapi atum, kethek re kachekrong atum, constitution ateng pen, order nangpi ateng pen chi-ot haiji ma he. Laso aphuthak si nelitum abang ke karju kangtung. Athak pen, mate ha, ilitum aphusar, aphisar akai si damlo pulo tangte, jasemet pet Doctor B R Ambedkar atum constitution kaselam bom ahut. Halatum ke chechar. Then non ningkan phokep, ningkan pharo, ningkan suri angbong, lahai inglong aso atum kereng sungkrungji apot lapuson lapuson avarsai, ilitum bipon vek nangji pusi, ladak thapdun thotlo. Halatum ke, ha ningkan phokep, ningkan pharo aphrang ta nangchechar. Ta ilitum abang ke non do phrong atum ta, non ningkan isi hini angbong, ta laso kacheraikomji aphan ke itum chechar thekthe. Chechar thekthe. Lapen, lalo, kejutsi abang ke lahenlo, kejut pondetpo. La ahok kachesong atum aphan Karbi Anglong ke di ason ason titi. Di, non nelitum aphan tame, neliphan tame summon nangle-etlo non. Di, judicial court along neli che-et nangpo. Athe neli ta ne methang khei aphan chinghon do. Bapu, alangli Ingti sangho ta chinghon do. Sitame ahok keklem atum aphan ke kipisung do. Lasi Karbi mate neli itum arat atum chini nangji. Lasi ahok keklem atum aphan pasiksak dopik. Lasi halatum along tame ilitum charlidun nangji. Keche abidi kanglim along he. Kosonsi latum ilitum aphan nangkeklem ma, alangtum cheklangkle pin pensi arlo pensi klem. Lalo. Lasi non abang ke apor ta dothulo apot. Jasemet pining, non arni kangsam apor, nangliphan chorolo Ingti sangho, ladak ingdeng 63 talk show Sixth Schedule along nangchetongdun apot, lapen lamthe kachethan kachimum, di, conversation along kedo along apot tame chorolo, lapen Bey sangho, nangliphan tame, dak nangchetongdun pen, lamthe nangchepachoidun apot tame choro parpiklo, athe ilitum chethan chimum lote, itum ining ta the, lapen lapu lapu lahin lahin chethanlo pulote itum a-solution, di? Itum atovar ta longlok titi. Lahenlo. Lasi, jasemet ne cameraman Vidya Killing aphan ta choro, alangli la talk show Sixth Schedule labangso technical naga alangli si cheparideng ponlo, lasi alangli lapuson chepiduk apot tame choro parpiklo. Lasi non arni kangsam apor talk show on Sixth Schedule ingdeng 63 ke nelitum lapu-an si kangtonlo, lasi don marli ik marli atum, korte ingjir atum, nimarli atum tame nanglitum un-an, nangli Karbi, neta Karbi pu chinghon pulo tangte, lahai khei aphan, di itum groups do WhatsApp along tame kadokave share tha nanglitum ta, itum chinipetlo pulo tangte, ilitum Sixth Schedule ta kechunche pu alam ave, lapen non itum kar-inei hemprek mate Article 244A tame itum chunji. Lahenlo. Lapu-an si itum talk show abang ke kangtonlo. Kardom.